Чӑваш маршӗ, хӗллехи уяв тата ытти те. Пӗтӗмпе 100-е яхӑн хайлав ҫырнӑ. Сӑмах чӑваш халӑхӗн чаплӑ композиторӗ Николай Зимин пирки пырать. Вӑл пирӗнтен уйрӑлнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Пурӑннӑ пулсан ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Николай Александрович 80 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Ӑна халалласа паян вӑл пурӑннӑ ҫуртра астӑвӑм хӑмине уҫрӗҫ. Константин Иванов, Василий Давыдов-Анатри, Юхма Мишши, Петӗр Ялгир тата ытти те. Николай Зимин чылай поэт сӑввисене кӗвӗленӗ. Халӗ вӗсене кашниех итлесе киленме пултарать. Юрӑ кӗвӗлессипе пӗрлех Николай Александрович 500 ытла пичет ӗҫӗ ҫырнӑ. Унта композиторсен пултарулӑхне тишкернӗ, халӑх тата професси музыка искусствипе юрӑ-кӗвӗ пурнӑҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатнӑ. Республикӑра кашни ҫул Акатуй юрри ташши текен кӗнеке тухать. Ӑна пухса хатӗрлекенсенчен пӗри тата музыка редакторӗ Николай Зимин. Ҫак сборнике халӑх ушкӑнӗсен валли ҫырнӑ тата пӗрлештернӗ хорсем валли ҫырнӑ хайлавсене кӗртнӗ. Орлов шуҫӑм хыҫҫӑн шутласассӑн вӑл иккӗмӗш ҫын пулать ӗнтӗ ҫав хор аталанӑвне, хор ӗҫне, хор искусствине хӑпартма тӑрӑшакан ҫын вӑл пулнӑ. Он юрисене илсессӗн вара ачасем те юрлаҫҫӗ, ачасем валли те ҫырнӑ вӑл, профессиональный артистсене валли тоже нумай ҫырнӑ. Вот пирӗн юрӑпа ташӑ ансамбль илсессӗн пулсассӑн Юрий Васильевич ӗҫленӗ чух вӑл. Николай Зимин хайлавӗсем Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех паллӑ. Вӑл чылай музыкҫӑна ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Унӑн вӗренекенӗсем чылайӑшӗ консерватори пӗтернӗ. Халӑхсен культура аталанӑвне Николай Зимин пысӑк тӳпе хывнӑ. Пурӑннӑ чухнех хисеп тивӗҫнӗ композитора пухӑннисем ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.